Jambili nigo oboonchoreria botarairanerera kobwatikana nomogiro bw'abaonchoreria ase amandamano aya agendererete gokorekana. Korende egati y'abaonchoreria aba bagoikerana anene baria bakoonia amatunda nigo baba bagosanga ebirengererio biabo. Tobwate abana, ebiasara togokora, buna bono omogomo oyo twase eng'encho tokoa abana nyomba. Igo togochia koiba, obogambi obo bwabeire obokong'u. Oyo Raila ngotorerere are, Ruto otobeire gose ng'a obeire omokong'u bw'ogokeyia ebinto. Obogima bwatobereire obokong'u, abana mbare chisukuru, bono tochire inki togokora ebiasara togokora ebike ebike bia okoboko, twasinyirwe, inki to ng'aki togokora tonyore chibesa tokonyere abana aba. Abana ngochaka bare koiba ase eng'encho ya enchara omoibori atabwati. Bono iga ebiasara togokora, bono iga abanto mbaye tokooneria. Amatunda aa akwamete chichiiro, bono igo yaani kera egento nigo gekong'ete. Ebinto biria abanto mbabwate omoyo bw'ogokora egasi, erio amaandamano aya iga ne chigari chiaretire obokong'u banto mbaye abakore emesigo. Ogosaba gwaito nkori ng'a eserekari yare koigwana upinzani, naende tiga abarai bamanye ng'a obokong'u mbogo mbogotatorigwa ase ase amaandamano chibara, bare goisaransa.